a kontumelle ko fena ko metsotso le shomele metsomedi ka mora hora ya borobonga le nana o kela makhulong a matala ke sonta baking ka jeno o tla fola o tla para seo se ratang o tla ja dijo tse monate le wena o tla ba le marulelo le wena metsi o tla fumana jareteng ya hao ngwana hao tla rwala dieta tse sa tebohang hae ya sekolong ka tsatsi le leng o tla rwala dikausu tse ntle ka tsatsi le leng o tla apara jeresi ye ntle ntjha a keke a fuwa ke bana ba bang le tla fihla letsatsi leo ka lona o kekeng wa kopa dijo o tla khona o ithekela dijo o tla khona o phehela bana ba hao ba je dijo tsa letsoho la hao o seke wa lahla tshepo o seke wa nyahama o seke wa fellwa ke tshepo ka tsatsi le leng ntho di keke tsa eba ka moo di leng ka teng ya o bopileng o a tshepahala ya o ratileng le pele o fihla lefatsheng ya o tsibileng popelong ya mmao o a tshepahala mme lerato la hae le keke la fetoha dula tshepong e ba le tshepo e ba le tshepo tlase ya mollo e teng ho wena o na le tlase e kgolo hampe ho wena mona tsatsi le leng e tla re lai ha o no kgolwa ha o le role ke a hana re metsotsong e 15 hantle ka morao hora ya borobong le tla fihla letsatsi leo kekeng wa kopa tjhelete ya wa palama koloi ya baeti ha o ya mosebetsing ka tsatsi le leng a surha maemo a le ka moo wa leng ka teng ho tla ba jwalo ho ya ho ile a surha maemo a le ka moo wa leng ka teng o tla phela ka re ho ona ho ya ho ile le khale ya o tsibileng o so be teng popelong ya mmao o a o rata ebile wa tshepahala o mametse lenaneo la makhulong a matala metsotso e 16 ka morao hora ya borobong ke bua le wena ya tswang operationeng maobane ya tlang o kena operationeng ka jeno
ya tlang ho kena operationeng hosane dingaka di a o tseba mosebetsi o tlo fola ke bua le wena yeo maobane yeo ka Labohlano la bona ba ileng ba fumana hore e kare kankere ke ena ya bonahala ho wena ba ifumane ka nako ba e bone ka nako o tla fola ba e bone ka nako o tla fola ke rata o lebua dingaka tsena tse leletsweng ka pelenyana hore bothata ba hao ke mofetsi mme ba o fumana mo reng o phamisa hloho o tla fola o ke modumo wa tshebediso e nngwe hape ya tjhelete ditefello tsa sekolo dipalangwang le ketsahalo ya tshohanyetso e sa lekanyetswang ditjhelete hona le tsela e nngwe Atlas Finance e fana ka loan e ka fihlang ho 8,000 rand re a potlaka re na le kutlwisiso mme re ikemiseditse ho thusa kena ho atlasfinance.co.za ho hlalosetswa ha batsi kapa ho fumana lekala le haufi le wena Atlas Finance, from our family to yours. Atlas Finance ke moabi wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo ya ngodisitsweng semolao. Cheke, nthabong mme re ke o lo roba loko. Fela ha sa tshore tla tshwanela le fella bili. Ditheko tsa menyu tsa tumena di taola pokotho yaka. Plus DJ pheta dipina di le ding e sa qete. Fela he, a tulo ya ka e betere hampe ho ina le ena. Ho betere re itsamaele. Plus, re tla iphumanela chicken chili cheese small meal ka 29.90 fela. Equals, tlabe re jeriketse monate wa rona mo ke dulang teng. Sebedisa 29.90 nyana ho chicken chili cheese small meal ya McDonald's. Mo iphumanela haholwanyane bosing bo ntshitseng ka bona ka Nazo Meals. Quick maths for the smart spender. Nako ya sefuba le feberu e ka mehla boholo ba rona re tla hlaselwa ke kokwanahloko le tshwaetso tsa bacteria e sireletse mmoho le baleloko la hao ka dipidisi tsa Promin ka jeno o ne se dumela khotso hle dumela ngwana mme Tshepa Promin ya dumela ngwana mme extract zinki le selenium o ka fumana dipidisi tsa Promin kapa marothodi chemising tsohle etsa Promin molekane wa hao bophelong bo botle. Na o ne o tseba Sithathi ke le bona mono o etelwang pele ke le bona hantle haholo mono o Sithathi ke le bohle David ke o bona Tafita Tsolo wa Hamofolo le wena ke na le wena ke o shebile Kubai ke na le wena Nar Kubai ke o bona ke dutse le wena tsohle di lokile o utlwa he Priscilla nna ke o ka mo ka Soweto ke a leboha hle Priscilla Evangeline ke na le wena o di mahlo metsotso e mashome a mabedi le metso e mmedi ka morao hora ya borobonga e rana o ka ka eme mona mo emeng teng hona jwale mothemo ke tle ke kene mona mo ke lokelang hore ke fete teng Afrika Borwa ha so o le ditholwana tse molemo tsa yona ka lebaka la bobodu di masepaleng tjhelete e fetang 5.8 billion rand e nyametse ka tlasa mmuso wa Freestata re hloka metsi re na le bothata ba sa ingodisang semolao le ditsi tsa bophelo bo botle ha di sebetse masia a ka bang 3000 a hlokala dipetleleng tsa mmuso wa Freestata selemo le selemo re na le kgaello ya meriana le dingaka dipetleleng le ditleliniking tsa province votelang kgetheng ya ikemetseng provinceng ya Freestata Sising Ramotswabudi bakeng sa diphetoho le phano ya ditshebeletso kaofela re ka aha Free State e hlokang bobodu votela Sising Ramotswabudi pampiring ya baloto e pinki ka mmala e ngotsweng provincial Kgaso ena ya dikgetho tsa dipolotiki o ne o itlisetswa ka melawana ya tsamaiso ya ICASA nakong ena ya dikgetho maikutlo a hlaellang khasong ena ya dikgetho tsa dipolotiki ha se ya SABC re metsotsong e mashome a mabedi le metso e meraro hona jwale ka morao hora ya borobonga
ebile kena e fihla ho ye 24 ka morao hora ya borobong. Ke utlwile hore molekane wa hao ha sa leyo. E ne ile nako. Tshediseha ngwaneso. E ne ile nako. E ya fihla nako e jwalo bophelong. Ba hore yeo ile ngwa ba le yena ka nako e telele. Le hodimo le mohopole. Tshediseha. Ho tlaloka. O bohloko haholo o hlokahallwa. Ke leqeba le bohloko. Qeba la moya. Qeba la maikutlo. Qeba la pelo. Empa la o le jwalo. Tshediseha. Rorisanga ko shebile mona hema. Moho le wena. Watile. Ke o bona le wena Paula. Wena Paseka le wena ke o bona hantle monna Polo. Ke o bone hlongwane. Ke o bona Karanana lena la makhulong a matala. Alexia. Le wena Klemza. Le wena ngwaneso ke manna. Ko ha Kente. Ko shebile ngwana Kente. Wena William Filakasi. Ko bone hantle Chaka. Ke o bona hle. Ke na le wena Shisa. Ke o bona Masontaha. Dumela Karanana la makhulong a matala. Sithati Priscilla. Ke le bona hantle le hlonolo. Ke o shebile. Le wena Tlapi. Ke na le wena Fenomena. Ke na le wena Kara. Le nano lena la makhulong a matala. Metsotso e 25 hantle fela. Ka morao hora ya borobong. Tsamaya hantle. Hlomphe melao ya tsela. O itlhomphe. Hlomphe le melao ya tsela. E re pele ke nka mothinya o mong. Tsatsing lena ka hara lenaneo la makhulong a matala. Ke tle ke kokotele moruti wa ka moruti Lefu Maine. Ke ntse ke re ho wena. Tsatsi le leng o tla mo fumana molekane yeo mmatlang. Tsatsi le leng o tla ja dijo tseo di ratang. Le wena o tla kena restauranteng yeo ne re ha o feta ho yona o bona batho ba ja ba tsheha ha monate. Le wena ka tsatsi le leng o tla kena o je o tshehe jwalo ka bona. Ke a o bona hore Maria ke ana fihlile ke tla aparang. Tsatsi le leng o tla ya para jeresi yeo e ratang le dieta tseo di batlang o tla di rwala. Mme ha o di fumane dieta tsena o re Modimo ke a leboha ka dieta tsena. Ha plate e dula tafoleng ngwana ha wa e ja le wena o e ja o re Modimo ke a leboha. Mohlang o fumana marulelo o khona o ipata marulelo ngao ile ngwa hao o re Modimo ke a leboha ka marulelo ana a o mphileng wona. O ske wa lebala ho leboha. Ke lata moruti Maine hore pele ke qala ka naneo lena la hao la makhulong a matala a ka letsetse le hodimo. Me o tla tsamaya mona mo reng le wena ka tsatsi le leng. E re ke molate Mofokeng. E re ke mmitse ngwana Chiefy. So ka ye metjena he mothemotle ke nke pina ke re seteng sediba.
ba re amen, ba re hallelujah. Boraro bo tironing. Tatsileleng ho tlaloka mme. Wa mmona hore o tella jwang. Wa mmona hore o nyatsa jwang ngwana inwa. Ntate wa ka wa mmona hore ngwana o wetsa. Tatsileleng ho tlaloka. Tatsileleng bo tla fela bohlale bona bo ananang hore o ka hara bona. Ho tla fela ho tella hona, ho nyedisa le ho nyenyefatsa, ho tla fela tatsileleng. Wena Pulani Montimkolo lo wena Sithatia ke le shebile kwano ke le bona hle me ke le boa kharana ola makgulong a matala le nna o le leholo nana o le tlang ho bolella nnete jwalo ka ile jwalo ho tlaluka tatsileleng hantsa o tella jwalo a o tella pela mohlankana hae a o nyenyefatsa pela mohlankana hae moshebelle shebella ngwaliena hantse ikhiba jwalo mosheba na o telle hey le tla fihla ho tla fela hora o roa ke pela mohlankana a o telle jwalo a o nyenyefatse pela mohlankana pela motho a ratanang le yena ho tla fela tatsileleng. Motloele moshimane no mme wa ka o santsane le rato le santsane le tsama ka di notes hlonyena haina nana hore ke ena fela motloele a o telle jwalo moshebelle tsona notes tsena tse dumang ka hlonya hae. Sia ho ya lebenkele e utlisetsa ho hulwanyane ha o reka Incomas medium cream mask 1.8 kg tse pedi ka 50 randa, whole gold tomato sauce 700 ml le golden ray mayonnaise 750 gram ka 60 randa. Se le fete ka feta ntho ke tsa boxa Make pula le mati ha ke kgone ho feta mokgwa wa setjhu sa hao sa kgomo. Hela wena le takatso ya hao e sa laoleheng ya dijo nka la tatso e monate haholo. O sebedisitse eng? Mofumahadi o pheha ka Noros cubes bakeng sa tatso e monate ya nama ka ha jwale ho se ho ekediswa ka di ahamele tsa iron mme e fetohile e molemo ka ho fetisisa. Iron ke eng? Iron ke di ahamele tse o bolokang o phetse hantle di fana ka matla mmeleng le phalo e hantle ya madi. Eketsa tatso Ke rona ba o re a di ahamele ka Noros cubes. re palama jwa Ntate, dieta tsa ka dinyana. Mme, ke kopa nthekela textbook. Yo, koloi ke ha e batlo starta hape. nako tse ding o tshwanetse o thusa batho bao o ba ratang empa wena o thuswa ke Re mang? pala. Fumana sekoloto bakeng sa dintho tseo o di lebelletseng le tseo sa di lebellang Re a ka ho ya. etsa kopo ya FNB Aspire Credit Card ha o kgola 5,000 ranta kapa ho feta ka kgwedi ka melemo ya personalized interest rate o fumana meputso ditheolelo le tshireletso kgahlano le dikoloto tsena tsohle ka 45 ranta ka kgwedi o fuwa sekoloto ka mora ho sekasekwa. FNB ke lekala la First Rand Bank Limited, mofani wa semolao wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo NCRCP 20 hona le dipehelo. moshimane wa ka e re ke bue le wena pele ke kena tabeng ya ka. O qala o sebetsa o qala o fumana diketinyana tse tsheletseng tse supileng o so bolella mmao bolella ntata hore wa o tena ke tjhelete ya wena wa e sebelletsa o etsa phoso buti a o so bone le kete tse 10 a o so di bone a o so bone le kete tse 20 kapa kete tse 50 a o so e bone ntweo empa ka tsena fela tse pedinyana fela ketenyana tse 3 tse 4 o so le pikoko bona mona buti bona mona boy bona mona moshimane wa ka o ska etsa jwalo mmao
o ska etsa jwalo ntatao ska etsa ntweo ska etsa ntweo ha o so be ke rela ile medical aid ha ona le yona empa tsele o buang ka yona le batswadi ba hao wa le bala lo re ho kula o tla fihla ka tsatsi le leng ha o so be le insurance ya lepato ha ona le yona empa tsele o buang ka yona ipatle o ipatlisise ipatle ha ona le insurance ya bophelo empa tsele o buang ka yona ha ona le ya pension gore mohlang o fihlang dilemong tsena e be le re tla kgona ho itjara empa utlwa ka mo buang ka teng le mo buti moshemane khutla hona jwale ha bo fele bo tlefete ha bo fele hona jwale ausi wena o sinyana le wena ke tsho jwalo ha o so bone le kete tse 5 empa ka mo leng kate ha o so bone le 10,000 ya 10,000 ha o so tshware ke rela ile 20,000 ka letsola hao o itshware stetsh ha o so itshware empa o tella batswadi ba hao ha ba qala ba o kopa se itseng o ba bolella ka mo ba o tenang ka teng bua le bona hantle Oscar ba o tina ha ona le tšhelete ya pension ha o so e be ile o e be ha ona le tšhelete ya o kula ha o ka kula hampe ha ona le yona empa utlwa ka mo o buang ka teng ha ona le ya lekase empa o tlhapi o hema metsi Atlantic Ocean o hema metsi ya Pacific o hema metsi ya Indian Ocean wetsang wena hey ngwanana ska tella jwalo khotso motho motle ke a pheta hape boeta pele a sentho o bapala re ya dikgethong setse fela matsatsi a mmalwa ko lakaletsa mahlonono moetapele modimo a bele wena e re kenke mabenkele se ka itshenyetsa nako le patlana le mosebetsi ya kgonang tsohle ga bayo empa ke tla le jwetsa gore ke eng e teng ke Kia K2 700 workhorse ke mathula gohle e matla mme e a tshepahala hodima moo e ba teng mosebetsing ka nako matsatsi ohle boloka tšhelete ya hao ntle le ho lefa deposit o lefa fela 5,799 rand ka kgwedi ke molekane wa kgwebo e sa le moemetse bophelo ba hao kaofela lolla maemo ka Kia K2 700 workhorse kena ho kia.co.za ho fumana lesedi le batsi ho na le dipehelo. Kia, movement that inspires. Cheke nthabu mmemo re ke o logo baloko fela ha sa tshore tla tshwanela le fella bili ditheko tsa menyu tsa tumena di taola pokotho yaka plus DJ pheta dipina di le ding e sa qete fela he a tilo ya ka e betere hampe ho ina le ho betere re itsamele plus re tla iphumanela chicken chili cheese small meal ka 29.90 fela equals tla be re jeriketse tsa monate wa rona mo ke dulang teng sebedisa 29.90 nyana ho chicken chili cheese small meal ya McDonald's mo iphumanela haholwanyane bosong bo ntshitseng ka bona ka Nazo Meals. Quick Maths for the smart spender. Ke nna Mxolisi Dukwana mo premier wa province ya Freestata hela yalo ka Spani ke lenaneo la province ya rona ya Freestata le thagotsweng leo le matlafatsang tlhahiso ya mesebetsi pabalo ya mesebetsi le mehato ya kwetliso e tla fokotsang tlhokeho ya mesebetsi ka hara province ka kakaretso hona le diprojekte tse 13 tse hlwailweng bakeng sa province ya Freestata mme di anela
bajalefa ba dikete tse 34,368 ka ditjeo tsa boleng ba 1.2 billion. Mme re kgothaletsa bohle ka haro Freistata ba batjha, bomme le dikgaitsedi tsa rona le batjha kaofela hore ya ke le kopaneng dikantorong tsa Freistata tsa mmuso re sebetse hela yalo ka Spane. Motle boetapele a se ntho a ho bapala. O botse moshe. O botse moshe ile nga se bona sefate se tuka empa se satshe. O botse moshe ha o bua ka boetapele. Ha se ntho a ho bapala boetapele. O botse moshe yeo ka tsatsi le leng monna kileng a re ho yena o batla o mpolaya jwalo ka e le re bua le bona banna ba lwantshana, banna ba kgakgathana. Ba re taba eo ya tsebahala. Boetapele a se ntho a ho bapala. Ha se mo o tlolang kgati teng boetapeleng. Ha se mo o bapalang madaisi o bitsang hip hop, hey. Ha se mo o bitsang di-7 boetapeleng. Boetapele a se mo o tlang o bapala teng. O kile wa bona batho ba ratanang ba bapala e mong a tshwere mosamelo a mmetsa ka ona ho bapalwa ka mosamelo ka tlung mane di-sofeng, ho bapalwa go betsanwa ka mosamona e le yana o betsa mosamona le yena a betse yena. A se ntho eo boetapele. A se ntho eno boetapele. Ho setse matsatsinyana mmalwa o tla ba o kgethwa o le moetapele. Boetapele ke o intsha sehlabelo. Boetapele ke o intsha sehlabelo. Ke bona boetapele. O intsha sehlabelo. Esi hlabelo saka ke nanga se. Ho ba moetapele ko intsha ngwaneso. Ko intsha sehlabelo. Ho ba moetapele. You must sacrifice. How le moetapele. Boetapele a se mo bapalwang diketo teng. Ho na le palenyane ke batlang ho fa yona ka morapine na ya Israel Mosehle. Timotle ke moshaneno wa Israel Mosehle le a se a hlokaetse ntsela lona le ntse le setse. Boetapele ke ntho e kgolo haholo. Boetapele bo tsamaya le lerato. O keke wa etella pele setjhaba o sa rate motho. Boetapele hape ke re ho wena tsamaisana le ho rata. O keke wa ba morena ya ba ore o tla busa setjhaba seno o sa se rate. O keke wa re o tla etella pele tjhaba seno o sa rate batho, o sa ba rate. Jwalo ka mosuetsana kapa mosuwe, o keke wa ruta bana hantle o sa ba rate. Jwalo ka mooki,
o keke wa oka batho bana hantle o sa ba rate o lokela robe le lerato la batho jwalo ka mme kapa monna ya sebetsang fapeng la thekolohelo o keke wa sebetsa lefapeng la thekolohelo o ena le pelo ya sikile o keke wa sebetsa lefapeng la thekolohelo pelo ya hao ile pelo ya sikile o lokela o rata batho ha o tlameha ho nyonya le ho nyonya o keke Mele boetapeleng o keke wa tsamaisa batho sa barati o keke wa tsamaisa batho sa ba hlomphi o keke wa tsamaisa batho sa ba tsebi boetapele bo batla hore o intshe sehlabelo tlameile hona le monna e mong ya ngolang dibuka me o bua ntshengwe o re tsatsile le mane America hona le karete eo ba ileng ba iphatlalatsa American Express card are karete ena le pitso la yona le ne le re ho ba setho mona o menyetleng mamela mothemotle a re le pitso la bona ha bane ba bapatsa karete ena bane ba re ho botho ba hao fela mona kareteng ena ai o ramenyetla jwale o kene menyetleng jwale o mamenyetla o kene menyetleng jwale ona le batho ba bang o tsho jwalo mongodi yona o re batho ba bang boetapele ba bonka ile menyetla hore jwale ke fihlile ke kene ka hara menyetla ke fihlile jwale ke kene ka hara mafura ke tla thella ke etse ntho e ke e ratang ke tla etsa sigisa ke tla etsa bump jive ke tla etsa ntho e ke e ratang yaba o re ha qetela moo a re boetapele a se yona karete ena ya express ya hore ho ba setho mona o so le menyetleng ho ba setho mona o so le menyetleng khotso metsotsong e leshome ka mora hora ya leshome ke tlabe ke ya mabenkeleng empa motsotsong ona e re ke tle ke late moruti le fumaine re tseba o rapella dikgetho tsena re rapelle moetapele e mong le e mong rapelle moetapele e mong le e mong ya tlang hore etella pele ntate maine jwalo ka ko bitsa hona le palenyana e nyane fela eo ke kopang hore ha o kena jwalo ka ko kenya ke tle ke bue ka yona paliena e ngotswe ke Thakabo Matau ke Thakabo Mamofokeng Mamaine a ngolla baetapele ore ha ke na difate tseo nka lefang tsona